Кистэл буолбатах, кэнники сылларга техника хото тиийэр эрэ сирдэрин туһанан, ону ааһан сири кытта үлэҕэ болҕомто ууруллубакка үтүмэн элбэх бааһына, оттонор ходуһа дулҕаннан саба үүнэн туһаныллыбакка сытар. Холобура, таатталар ыраах атын сиргэ баран оттуу сатаабакка, быйыл бэйэ кыаҕын улуус иһигэр баар сирдэри чөлүгэр түһэрэргэ ылыстылар. Сири кытта үлэ тыын боппуруос. Кэнники сылларга улууска үрэх сирдэргэ саба үүммүт талахтары дулҕаны астарыыга былааннаах үлэ саҕаланна. Отчуттарбытын, тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарааччылары кытары сүбэлэһэн бараммыт, ханна да барбаппыт, бэйэбит улууспут иһиттэн аҕаларбыт оттообут ходуһаларын хөргүтэ таарыйа бэйэбит бэйэбитигэр бэйэбит күүспүтүн бэйэбитигэр расчеттанабыт, үлэни хамнаһыытабыт диэммит. Ол иһин биһи бу билигин улуус бэйэбит күүспүтүнэн түөрт сиргэ маннык үлэ бара турар. То быйылгы былааммыт биһиги 300-400 сири кырата оҥоруохтаахпыт бурдук. Ньимиидэ үрэх Игидэй кэтэх ыалларын хаһаайыстыбаларын оттуур сирэ. Ол эрэн улахан аҥара дулҕанан саба үүнэн хотуур суолун түһэттэрбэт буолан сытар. Нэһилиэк тыа хаһаайыстыбаттан дьарыктанар бөдөҥ кооператива бу эргин тоҕуһуонча га сирдээх да быйыл отун Амма эҥэртэн түүлэһэн булан турар. Тиийбэт өттүн атыылаһарга күһэллибит. Бу быйылгыттан аҕаламмыт аҕуонча гаһири бу дулҕаны бу былыргы оттоммот сирдэри бу дулҕаны астараммыт оттуохтаахпыт, ходуһабытын кэҥэтиэхтээхпит, кормовой базаны тупсарыы диэн буолар. Дулҕаны астарыыга улуус дьаһалтатын техресурс тэрилтэтин трактора үлэлиир. Кылгас кэм иһигэр сир тоҥун баттаһа болдьоммут үлэни түмүктүүр соруктаах. Ууну хаайар курдук гына змейка курдук туохтары быһыттары туруттубут. Оччотугар уубут кэм маннык эргичиннээн хайыахтаах, уһаан биэриэхтээх. Регионнартан от таһардааҕар бэйэбит сирбитин оҥосто хиддэр бааллар буо дьиҥэр элбэх. Расценкабытын пока быйылгынан тутан турабыт, ол эбэтэ була биир гааҕа 30 тыһыынча диэн. Ньүмүнэ өрөххө этигге ылы тыһыынчанан гектар хигге хопхоз саҥаттан күн бүгүҥҥэ ылы тупсарыы үлэтэ барбакка ыытыллыбакка турбута. Онон билигин бу дулҕаны астаран ходуһа таһаарынаммыт бу кураан дьылларга хаамай туһанар үрэхпит буолуо этэ. Бу үлэни көдьүүстээх диэххэ наада. Ол гынан баран өрөспүүбүлүкэттэн көмө өйөбүл баара буоллар да кырдьык бу чахчы бу тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар хаһаайыстыбаларга үрдээх олус күүстээх көмө буолуо этэ диэн сыаналыыбыт. Саха киһитэ сиригэр хаһаайын буолуохтаах. Бу өбүгэ саҕаттан баар мындыр толкуй. Оччоҕуна эрэ төрөөбүт дойдутугар, айылҕатыгар ытыктабыллаахтык сыһыаннаһан кэскили тэнитэр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.